To, że ja ta gra przeszła, nie oznacza, co ja się w nią sztyc pograć nie mogę. Pra. Witam was, to ja zaś Niklaus. I się pogodamy teraz po naszemu. Sam mamy teroski Dying Light, umierające światło, umierające, kochające blindowanie. I to... Ooo, gipsdeka z dupceł, tak się teraz... O, boś lecisz! Uważaj! Mogę się poasić, że już gra przeszła. Mam zrobione całki... Kaj to się pokazywało? No nie wiem, musicie mi uwierzyć, mamy zrobione 100%, łastały mi się ino takie poboki, a insze takie dupsy. Ale gierka jest tako fajnisto, co się nie mogła oprzeć, co bych się... trochę sam nie połaził, nie powandrował, bych się nie powspinął. Pokorza wam jeszcze pora rzeczy, coście można nie widzieli. My się teraz się wezna ulecza. Probia się za doktora, nie doktora mioda. Co by tam żaden nie godał. I ja widzę, że tam są... Patrzcie co ją mam, jako ją mam ta... Ja nie wiem co to w ogóle jest. Mam maczeta. Mam dwurua. Flinta dubeltowo. I mam taką fanogivera. Patrzcie jak to się... one się poddają niby. A ja im na to... nie ze mną takie numery. Idźcie raus. Teraz przyjdą zombie pewnikiem. O! Ciul! Patrzcie, a to jeszcze sztromym. A to jeszcze... O! Czekaj, ze łostow. A to jeszcze sztromym. Ja mogę ciepać. Patrzcie, do 3 mogę... Za jeden raz mogę do 3 ciepnąć tą łoną. No. Nie byś taki mądry. Bo ci użna głowa. Ja ci nie muszę nic użnąć. Dobra, przyłażę do nos nasze rozstojmiłe przyjaciele. Sorry, że cię tak potraktował po macoszemu, jak to się godo. No ale cóż mogę zrobić? Wstyd jeszcze wszystko, że się nie odblokował. I bez to też sam jeszcze powalcza. Dobra, godają. Coraz to mi ludzie na streamach godają. Niklaus, ty jest taki przepadzitek, co ty się pieresz. Sam dookoła łażą zombie, a ty zbierasz ze zoli te łone dupsy. No tak mam. O! Nie mo tak. Troszkę mam taką błyskawiczną ucieczka. Czyli mogę im pitnąć im Augenblick. Ani się nie kapną, a nic mi nie zdążą nawet zrobić. I to jest godą wam fajniste. Dobra. Obejrzymy co sam było we wnętrzu. Teraz robię za kasiarza. Co to łozwiera? Ja mam. Pięknie. Łozwier. Co tam będzie gaszynki na wilejo? Jakieś pakety, jakiś zakrzech wziąć, co to jada na ryby? Dobra, mogę to teraz dostarczyć do quartermeistra. O! Uważaj! O, pysz się obalu. Widzisz, żeś do mnie stracił głowa. Blank. Stońcie do rai, sam przyjdzie do haj, jak go do Ausdruk. O, następno. Ale woz jest za wiela sam. Woz jest sam za wiela. A ja bych tak się zmienił, bych się wziął co insze. Bych się wziął na Beispiel Szpitlok zamiast buława. Patrzcie, on nie dość, że hajcuje, to jeszcze sztromym. Widzieliście takie coś kiedyś? Patrzcie ino. Kuknijcie ino. Ciul. Dup. Patrzcie, ja go w pół przeżnął. A ty jak go telepie, normalnie on się kolebał. Dobra, zbieramy te łone, pieruństwa. O, aż mi coś się zatło. Ale to inna chwila. I lecimy do celu, bo zrobię taki pobok. Mam ta linka fajno. Teraz jest lepszy łod asasynów. Mogą mi pozowiścić. Dupca się na sam wyrch. Ale patrzcie jakie są sam landschafty normalnie. Tam mamy stadion narodowy, tam jakaś gubałówka. Tam jest Bałtyk, tam są Tatry. My są Polsce! My są Polsce, Blank, patrzcie. Niezłe jaja to są, pra? No nieźle. Dobra, ale wlezymy jeszcze trochę wierchniej, zjadymy się na dół. Patrzcie tak, śląski tarzan.
Wylądujemy. Ło, tam są te pakery. No normalnie ja bych był chory, jak ja bych się nie dołączył. Ja bych się tego normalnie nie ja bych się tego nie podarował, jak ja bych do takiej haj nie poszedł. Ciul! Do Hasioka. No i troski zabierzemy. Czy ja mam jakieś granaty? Przydałyby się, no ale chyba nie mam nic. No ale mogę się skraftować. Czekajcie, obejścia mołotowy. Granaty zamrażające. Bomba kurta. I ja, granaty ekwipunek mam pełny. Co ty dupcy z domy? Ty dupcy. Dobra, wezmiemy się tak. Poszczylamy się trochę. No! Nie poszczylamy, bo nie ma amunicji. Są czy takie te pieruny epne? No jest teraz nie wiem, jak go się z tym dom rada. Leci! Patrzcie, jakiego miał zita. Całe szczęście. Ale tak popykom. Ale to tak nic nie dowo z tego, co ja widzę. Dobra, ja bych to tak wyktorpcył, bo potrzebuję granaty. Kuźdy bele. Dobra, zrobimy to inaczej. Macie te rebelianty. Dobra, podźcie się prać, hachory. Ło! Jak ja się wystraszył. Ło. O, synecki, jakie ja dostał ciśnienie. Ale mi wtorbił. Da się uleczyć? Dobra. No! Pójdź sam. Kuźde, jak ten mi fanga sprzedał. Normalnie... Sam epło. Ja, on nic. Roz! Ten wdupił swojego... Ja we też, ale... Boja się, co sam koichna. Ło, troszkę przesadził. Bez to mnie żereją. Ja ten dostał, ale mu nie mógł głupio. Dajcie się pokój, ale... Patrzcie, już sam normalnie umra. Idźże! Raus! Z buta. Ty ładuj ta flinta od ołpy. O! Jak ten tym motym epnie, to aż się wszystko... Idziesz. Normalnie szelunto. Jest aż cały... Wszystko, aż cały łaża normalnie. Aż cały łaża. Ciul. Ty się zgupił chyba, ty może chyba ała. Dobra, no wejrzę już. O! Ja chyba się jakoś rułało z pipcu, bo... Sam poszł Fort. Dobra, no ale ja nie dam. Normalnie ja nie dam za wygrana. Bo zbieramy kista, co sam nic. I teraz tak. Ja bych tam poszedł, skoknął do łonych Hasiów. Co to było? A ten wydupiał, hopy, jak dzik z majsu. Albo jak to się go do... Jak nutria z lasu. Uwaga. O! Cylna! Ja, cylnąłych. Bo fajne bergi walą. Fajne hopecki. Manie blank. Fajniste. Jakbych ci tym wdupił. Ja hopy, do niego to nic nie ma. On się ino bardziej zeszterował. Dobra, już idź. Idź raus. Ja mu w dupia. Moje lejty. Szmary od Klary. Lejty. O, auto! Lejty od grejty. To normalnie nie ma do śmiechu. Mi nie ma do... Ty się zgubi. Tyś autem do mnie ciepnął. A w to po tym będzie klepał. Tuż tego żaden nie zbajsluje po tym. Idź raus. Jaki ja zrobił normalnie movement.
Hobby Fachman. Normalnie hobby Fachman. Jak to gadają like a boss. Dobre. A idź raus. Bo ja zaraz zemra. Ja nie mogę tak jak jakiś głupi głupek. Ja już nawet apteczek nie mam. A to nie ma dobre. No ja muszę ich zabić, bo ja normalnie nie mogę tak. Mi jest gańba. Bez tuż. O! Po łebie. Ja po łebie dostał to żaden nie ma taki mocny. A ty co? O! To ty żeś teraz przegiął, jak to godał Vernon Roche. Pała goryczy. O! Bo nie za mocny był, no za mocny. Co ja miał zrobić, niby? Co ja miał zrobić? I teraz 3800 punktów poszło w Fort Wek. Nie ma poletku. Jaki fany Shizlong w ogóle, ja już bych się dżimnął. W ogóle zobaczcie, jakie ja dostał oblecenie bez to, co ja się normalnie, co ja gra skończył. Mam teraz takie, patrzcie. Amerykaner, Brazylijczyk, Kanadyjczyk, Holender, Anglik, Francuz, Włoch, Jamajczyk, Japończyk, Polok, Portugalczyk, Rus, Szkot. A nie ma Ślązoka? Cymu. Niderlandery są Amerykony, herbaciorze, nudle, Poloki, Rusy, a Ślązoka nie ma. To już to gańba jest. To już wezna Poloka. Niech będzie. Fajnisty z orełem. Hopie, taki Adler na klasie to nie ma gańba godą. A jakie fajne szczewiki chyba od baty. Ja baty to ja mam na życiu oblecone. Co ty byś chciał ode mnie? Pec mi ino, co byś ode mnie chciał? Mam ci coś sprzedać? Co ci mam sprzedać? Co? Pec ino, ja ci wszystko sprzedam. Ja ci sprzedam szkatuła z klejnotami, ja ci sprzedam cygarety. Ale pec mi ino coś, co jest bardziej do mnie ważne, czy ja coś mogę u ciebie kupić? Ja bych na beispiel chciał amunicję do pistola, a do flinty. Stać mnie, mogę się kupić wiele inokca. Nieco bych się asiął, no ale stać mnie, nie? Ja. Ja się troszkę zablokował z tego, co widzę. No ale dobry. I teruski... New sheriff in town, boys. Nie, bo ja sam wprowadzą porządek, bo Ornung mu sein. Z tych to nie mam rad, to są pierony łożkliwe. Patrzcie, to je hobby szczelnica, normalnie. Dup. Hobby szczelnica. Po co zmomić na szczelnica, jak mogę poczekać na inwazję zombie? Nie? No. Dobra, Suski, wlezymy na dach, pocisniemy do tego celu, zobaczymy, co się tam dzieje, co mam zrobić. Co ja zrobić? Nie wiem, bo ja tak ida są, jak to się godało za stary polski samo jeden. Ida są, nie wiem co robić, wleza na strum. Śląski raper. Niklaus Sweetboytyn OS. Wleza na wierch, potem śleca na dół. Cym mnie zombiło, zdupiło od razu. To tak która po śląsku ino było, no ale... Nie, już się z nimi nie piera. Nie dostał. Ja mogę mieć trochę głupi, no ale nie tyle. Ja idę jaką... Kędy, nie wiem kędy, sam tyndy. O, na intka! Ciul! No normalnie 10 na 10. Beata Tyszkiewicz śliptoła jak zobyżoła. Co ze mu wlezie jeszcze wyżej? No dobry. Kulturalnie zaklupimy. A nie mu wleź. Idymy rein i będziemy drin, jak to się godo w tym starym wicu. Stare miasto wewnętrze. A wy forsztelujcie się tako inwazję zombie na Bytomiu. Forsztelujecie się to? Ty, a weźcie się to, wy forsztelujcie. Cisnymy kaś tam do szynku na strażackiej, a tam zombie. A my mu z flinty. Ciul. Ja bych to widział normalnie, ja bych to wsparł. Ja bych to wsparł z mojego własnego gelda. To jest inokaj. Alo? Jest sam ktoś doma? Bo jo właża Rain. Co sam mocie? Cigarety? Ktoś sam kurzą znakiem łonego. Gorzoła, cygarety, telik, Shizlong, Betty, te
pichy, zole, tablety, na ścianach bildy, we szrankach knigi. W ogóle sam żyją, na isto godą. Ktoś wytorpcą szublada, kastrole stoją, blumy są na blacie, przyszedł sam elegant w krawacie. Nie, po śląsku się go do binder, a nie krawat. We szranku hymda wybiglowano. Zobaczmy, co nagrał. No ale w to, co na kompie się nagroja? A, to ciu. Detektyw Duli i jego asystent rozpoczynają poszukiwania. Zaginiona osoba z ulicy Dolma. Ej no, musisz mi pomóc. Taty nie ma już cały dzień. Ej no, musimy go znaleźć. Osoba poszukiwana wyszła jak zwykle po jedzenie, po czym... No jak zwykle, godą. Zaginęła. Detektywi Mike i Tom Duli zostali wysłani na poszukiwanie śladów w innych mieszkaniach. No i bez to jo nie wyłaża z chałupy po jedzenie i no na Allegro Dobra, zamawiam. chłopaki, bawiliście się w detektywów. Co znaleźliście? No wiesz co, nie chcę być za mądry, no ale z tego co widzę, to one nic nie znodli. Bombony ino. Ale co mi się tako wizjo załączyła? Jo tak wszystko widzę jakoś inaczej. Jakoś tak pierońsko dziwnie. Ale je sam mam dreszcze normalnie. Jo czuję, co sam coś było. Jakieś morderstwo, albo insze hacharstwo. Jo grał kiedyś w taką gra Condemned Criminal Origins, jo miał pełne galoty. Normalnie full. Mieszkanie numer 3 jest zamknięte. Być może mieszkający tu mężczyzna coś widział, a może widział za wiele. Ja Amono widział za wiele. Ej, gdzie ty idziesz? Poczekaj na mnie! Doczkej. Partner detektywa Duleja opuścił miejsce prowadzenia śledztwa niechybnie w poszukiwaniu ważnych poszlak. Wygląda na to, że zszedł do piwnicy. Pójdę za jego przykładem. Tak to jest, jak się bajtle biorą za zachył od dorosłych, a jogodą. Bajtle to do bali, albo na klopsztanga na plac. A nie się będzie robił za wielkiego detektywa. I teraz kim masz? Kurde. Joza bajtla nie był taki rojber. Hachor łożkliwy. Werbus. Nie no, z werbusem to żech przesadził. Dobra, i co teraz? No co, jeżech w pewnicy. Melduje się detektyw Duli. Wchodzę do piwnic, sprawdzić ważny trop. Mike, jesteś tu? Mike, czy to ty? Czuja. Haja. Ja, no na leda to mieli. Bajtel był spuszczony jak peron, no ale na leda kupić to mieli, pra? No to tak zowdy. Na propelera też mieli. A wasz maszyna. Inkrze ruły. Boja się. No ja tak godam dużo fest bez to co ja się boja. Normalnie mnie aż łażą po rękach takie wiecie. Te łone. Przeciążnie mieszkają numer 3 w poszukiwaniu klucza do piwnicy. Zaś ciś na wierch. Co jo jest? Kim jo jest? Jo sam myślał co jo będę mordował. Zabiją zombie. A nie takie, no ale dobra no. Niech to będzie. Właża Rain. Ostrzegam. Jak mnie ktoś zeszteruje, normalnie gimbało z haratą. Na 10 tajlów. Gaza. Binda, będę się bindował, jak mnie ktoś rozharato. Bar. Jak to je bar, to jo je... Nie wiem. Pultok. A jak pada Ausdruck, najlepsze ptoki to pultoki. Ja są klucze. Ich habe die Schlüssel. Idziemy do pewnicy. Normalnie nie podoba mi się ta muzyka. No nie podoba mi się... Nie mam jej rad. Dobra, ciul. Raz, dwa, trzy.
Właża. Słodki Jezu. Do 100 pierunów. Mike! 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 A więc to był Mike. No... Nieźle. Nieźle. W sumie już się sam bojał zombie, no ale ja widzę, co zombie to nie są sam najgorsze. O, pieruchu! Umarł! Tyś musi by umarł! Ja już dzisiaj mam drugi zawał. Ja normalnie wylewu dostana. To szło nie zagibki. Sorry, no ale... A! O, pierzyńsku. Sprawa zamknięta. Ja czuję jak łon normalnie. O, Pietruchu sakramencki. Ja normalnie herc klekoty, mu mi zaraz pikawa stonie. O, ciulinges. Normalnie ją wyłaża. Jo dupca takie coś. Ale jo jakiś fany plan znot. Mot Boży. Ale jo nie wydupią. Normalnie... Jo muszę odreagować jakoś. Wychodzimy na zewnątrz. Kurde, jak ja się wystraszył normalnie, to zombie to jest ciul! Zombie to jest ciul, to się nie zombie bać, to się ino człowieka bać. Łoże z ciule izów. Aż mnie targło. Jeszcze taka pogoda do ciuli. O, pierzyńsku, no i co, no to ja będę zmierzył kaś ku końcu, nie? Trochę się pograli, trochę się wspomniali, jak to się mordowało zombie w tej pięknej polskiej produkcji. No ode mnie to było tela. Chowcie się, pieruny, bawcie się, no ale bez przesady. To tak na pożegnanie. Ha!